nämä ongelmia saada kyllä tänne. Tekniikki on. Etelärinteiltä, eittämättä. Ei viini ole koskaan pilaa. Best drummer in the world. Kekko, he's just bass player. Worst in the world. My name is Norma Pulkkinen. I have a Risto. I drink water. I drink discos. If I drink beer, I get drunk. So I drink water. And our singer said that drink water, your asshole. I love this guy. We lost him. We found him. He lost his passport and he found it. I don't mention it. Everything's under control now. Would you please let me sleep? Hello.
on camera, please. He's gonna puke. Really, I don't know anything about this. No, never. Oh shit. The Finnish tiki. Kyllä tässä pikku hiljaa. Now it's time to drink some water. Water is very important oil. Ingredient. Now, put this in your mouth, like this, and your lips like this. Okay. And now, drink. Drink water. That's all, Paul. My empty soul feels like it's morning. Dead of our loves, let's go goodbye. I should have listened to your warnings, asking me to set you free, set you free to fly. But did we?
really nice guys. Till the end of time.
oli kyllä kiva reissu. Vähän olo haikea, kun joutuis lähtemään, mutta ei siinä auta. Toivottavasti joskus toisten uudestaan. Olemme nyt tierailemassa lintuja Saksan maisemissa. Tuolla kaukana on Gögelsbö. Se sama on Gugu. Yksi ilmainen hirviö on tullut koko ajan. Tuosta on. Yksi, kaksi. Siis meine Gummibär. These three bikes from Italy, the country where I live normally, and the Merlot grape, they need to grow on the south side of the vineyard and the yeah, I live in Rome. Fleischetikette Rungschüberwachungsaufwärmet Verdagungsgesetz. How is it? Fine. Glühbier. Kuuma ollut. Kolme euroa. Originelli. Maku. Ihan lämmin juomaan. Kirjoitan mä vaan tähän nimeä. Niin, että näissä isommissa kaupungeissa on se hyvä puoli, että ei tule koko ajan niitä nimmaripyytäjiä. Ne roikuttavat lahkeet. Ei niissä mitään huonoa, mutta sillä pystyy paremmin katsoa niissä näyteissä. Vieläkin. We have just been sharing the same hotel room for too long. I feel like we are married already. Onks tää taas semmonen ollaan hiljaa juodaan alkoholia? Ollaan hiljaa vain. Ei oo paljon ollut. It's kind of hard. Yes, it's kind of hard if I can't. Yes, you're right. Crushed. It's a broken heart. Because we have the one song.